Well, primeramente mi kier bisa danki na mi bon Dios pa tur e salud, e bida y e motivacion pa por otorga e trabou aki ya pa casi 12 aña. Y siguramente mi kier gradici Leo y full team di Lens di Mi Wowo y tambe RBC pa e nombracion aki di e premio, den caso di mi ta e premio di Gispi Franken. Pa mi ta echt un honor, ora cu Leo a yama mi bisa mi cu nan ta otorga mi premio aki, e tabata echt, ja, mi wowo a yena di awa, echt contento pa sa cu manera cu Pierre mes a bisa cu nan ta honra esnan cu ta na bida ainda y no despues ora cu ya caba bo no t'ey. Pa mi papia tiki di mi mes, manera m'a bisa, mi tin casi 12 aña ta haci e trabou aki como presentadora, escritora, tambe reportera, tambe awor aki ultimo tambe den radio tambe, den noticia, tambe m'a haci MC, actonan particular, actonan cultural. Dus tur esaki, tur a duna mi hopi experiencia durante tur mi añanan den e trabou aki cu tanto nos a haci como prensa cu hopi amor y cu hopi devocion. Dus pa mi, mi kier echt gradici full team pa e premio aki. E ta echt algo di balora y invita boso tambe pa dia 1 di september pa por presencia esaki na Biblioteca Nacional di Playa for di 7 or y pa esnan cu no por ta e dia ey, lo tin full e otro dianan te cu 26 di september pa por presencia y mira tur e trabou cu prensa na Aruba ta duna pa comunidad di Aruba. Tin bes 13 aña caba den prensa, cuminsa cu 24 Ora, ainda cu 24 Ora. Ta un honor ora cu Leo acerca mi, bisa mi e premio di Dia di Prensa, cu ta honra. Hopi bia mi ta patras di camera, mas Pierre mi ta menciona. Unico ora cu mi sa sali ta ora cu un tema cu mi sa DJ, cu ta deporte, baseball, drag. Dus hopi bia no lo wak mi dilanti camera ta presenta un noticia, pero si mi tin cu haci, mi ta bula dilanti camera, no tin problema. Mi no ta mene Jenny Ray cu ta gusta camera. Dus mi ta hopi contento, danki na Leo pa duna mi premio aki y sigur sigur mi portretnan cu m'a duna Leo, pueblo di Aruba lo por disfruta di nan den exposicion. Si kier toch busca pa ta hunto, no? Busca pa traha un team. Ami, ja, mi heup ta gasta, pero mi gusta, pasobra mi ta fe fe ora mi cuminsa cu mi camera chikito asina aki, ta bay actividad, ta saca chiki chiki asina aki, despues e camera a hiba mi na show mas, despues show mas a hiba mi na machine, despues machine a hiba mi na druk corantnan, esey mi ta druk tur corant, hasta diario mi ta druk. Ke ben e ta un trayectoria largo cu e camera chikito cu mi ta tin a hiba mi y mi ta bisa idea mi tin, mi ta guste yama cu mi salud un tiki no ta dje bon, pero toch mi ta aim pa si mi tin un pareha ta yuda mi awor, pero mi ta aim toch pa sigui lucha, sigui traha pa trece potret. Ami a scoge diferente manera Santa Noticia, osea, Teodoro ta de deporte, ami ta e social, e fiesta, e concierto, e osea, tur esey nos ta haci, ke men esey nos ta haci y tin bia mi bisa: "Ey, pero bo a saca artista?" Mi no, no, mi a saca, so mi kier prende sa ta ken ta tey, cu ken ta ta, osea, e ambiente, no, e ambiente de fiesta, de concierto, osea, anto ta cosnan asina cu awe nos ta cu show mas ta haci, no? Tey tey, despues hopi aña mi ke di conta, mi ke sa si 20 aña, Leo, mas o menos.